Leej muam, hnub no koj nyob tsev xwb los? Neb tuaj los ob tug nus? Wb tuaj. Ob leeg yawm dab, neb tuaj qhov twg tuaj cas kuv tsis tau pom dua neb li? Wb los? Kuv mam qhia, twb yog wb tuaj pab ntuj xyuas teb tas peg tuaj. Los es neb nyob deb ua luaj li, neb tuaj ua tus hauj lwm dab tsi? Wb los, twb yog luag ntej tag qaum pem cav cav Hmoob sib ntxaiv nkauj ntxawm zoo nkauj na, wb thiaj li tuaj xyuas xwb os. Los es neb puas tau ntsib ntxawm na? Wb los, wb twb pom ntxawm lawm thiab os. Tab sis kuv niag npawg no xyov nws mus nrog ntxawm tham es nws hais li cas ntxawm ntshai lawm. Yog yuav ntshai kuv li. Twb yog ntxawm hais tias ntxawm tsis zoo nyob no xwb los sav. Tus muam, koj puas kam tham wb na lawm? Kuv los kam kawg los mas. Es tus muam, thov txim ntau, koj lub npe hu li cas no? Kuv los kuv hu ua Kab no. Kab, ua cas nej yuav zoo nkauj ua li na? Txhob hais li koj, kuv twb tsis zoo thiab. Tiag tiag, Kab, koj tsis paub hais tias kuv mas nyiam nyiam koj ib leeg xwb na. Tham hluas nkauj hais zoo me, txhob hais li koj mas. Es Kab, ua tsaug ntau. Kuv nyiam koj ib leeg tiag tiag. Wb tsev los, wb rov qab mus lawm na. Mus, mus tsev. Mas Kub, mas Kub, koj tsis paub tias kuv nyiam koj na. Ntxawm, no muaj ob tug hluas tuaj ntuj xyuas teb tom peg tuaj na es koj puas pom na? Hnub no kuv mus kwv dej, nkawd tab tom tuaj ntsib kuv tab sis mas kuv hais tias kuv tsis xis neej no es nkawd los tuaj ntsib koj thiab los? Hais tsis los txog peb tsev thiab las. Es nkawd hais li cas rau koj? Nkawd hnov hais tias luag cav tias koj zoo nkauj no es nkawd thiaj li tuaj xyuas koj no, tiam sis koj hais tias koj tsis zoo nyob no es nkawd thiaj li los ntsib kuv. Dag, kuv twb tsis tau hais li ntawd, kuv hais tias kuv tsis xis neej, es hluas nkauj hauv zos no tseem tshuav coob kom nkawd los nrhiav tham, es ua li koj tsis nug nkawd npe los? Xyov cas thaum ntawd kuv tsis nco qab nug nkawd npe thiab kuv tsis nco nug hais tias nkawd puas paub tus uas hu Nuj Nthaib uas luag cav cav ne yom. Ab, xyov ob niag ntawd puas yuav paub os, thiab yus yog ib tug ntxhais, niam zoo mus nug tej lus ko na. Yog mas.